валли тӗрлӗ тӗллев илтрӗм. Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ вӑл ялти здравоохранение малалла хӑпартмаллине, фельдшерский пунктсем 22-мӗш ҫулта эпир строить тунӑ ҫиччӗ, тӑватӑ врачебный амбулатори, икӗ офис врача общей практики. Ҫак тӗллевсене 23-мӗш ҫула та палӑртнӑ. Пирӗн 22 фельдшерский акушерский пункт строить тумалла. Унсӑр пуҫне ҫичӗ врачебный амбулатори тумалла. Вӗсем пире ял ҫыннисене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен модернизаци здравоохранения малалла тӑсӑлни, ҫынсене медицина пулӑшӑвӗ ҫывӑха илсе килни, ҫав пулӑшӑва вӑхӑтра пани пире, конечно, пысӑк тӗллев.